2021-mi juulleriartornerata nalaani Sisimiut TV-ani tusagassiaralugu suliama ilagaat organistip nalliuttuni sulisarnera. Sisimiunilu organistit marluusut aappaa Kristian Kreutzmann Kaastiaat oqaluffimmi naapippara. Kaastiaap oqaloqatiginerani oqaluffiup pattagiaa ilanngullugu paasisassarsiorfigilaarpara. Pattagiaqarfillu inikikkaluaqisoq assiliivik inissinniarsaralugu. Stativiluunniit iluamik arraa kisoqapiteriaqarpoq. Taava, ja. Ila, kuarlaat. Aap. Pattagiap qangarnisaanera Kaastiaap oqaluttuaraa. Uani allaqqavoq 1978. Allamik kananiippoq siulleq pattagiaa katersugaasivimmi kisat soorunami tamakkiisuunngitsumik qarlortaatai nangullalaarnikuugami. Taava una allaqqavoq 1978. Markussen Olsen taanna meqqeralugu. Uangaana nipaa pikkugisariga illimmi qanoq igaajuk? Tassa uangattaaq nipaa nuannarisartorujussuuara, pingaartumik tussiarluartillugit nalliuttorsiit nalaani. Assorujussuaq nipaa tussiartunut aamma naleqquttunngortarami. Taava tussiarlualeriartut amusartui tamakkiinnartarlugu. Nalinginnaasumik amusartut ataaseq minittarakku naalagiaannarneq eqqarsaatigalugu. Kisianni inuttutillugu nalliuttut nalaani tussiarluartoqartillugu amusartut ataaseq amullugu pikkunarsisarami. Nuanneq. Tassa aaku qatituuinik taaneqartartut. Soorlu maluginiartagaa aamma innuttaasut ukua atorpalunneqartarneri assorsuaq nipigequtaasarami ukua qatituuisa. Aanngasikkaluarpoq maani kisianni maluttagassat malugisarpaat. Nuannequtaasorujussuupput atorlugit. Illoqarfinni allani allatut pattagiarsuaqaramik allaanermik qatitui assut ersarittarput taakkua. Taamaallaat pattagiarsuarnut allanut sanilliullugu qatituui uku aanngasinnerulaaramik kisianni tusarnequtaasartorujussuupput taakku isigassoriaanik taasagaat qatituui tusarnersisittaramigit nuannequtaasorujussuupput. Allanut una sanilliullugu patiffippassuaqanngitsoq. Assersuutigalugu Nuummi taakku quleriit pattaffigiusaramik kisianni taamaaqatigiinnarpaat uku patiffii. Una ataatsimik pattaffeqaannarpoq taamatut. Suu. Taavalu pisoqaanerulaarpasilluni kisianni nipaa aalajaatsorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq naak siornatigut aqqusaarneqartaraluartut pattagiarsuit nipaa iluarsartuullugit massakkut ingerlakkunnaarneqarnikuuvoq. Una iluarsilaagassanngornikuugami. Immannguaq taama oqaannassaaq oqarnittut nipaa aalajaakkaluarluni pattagiarsuup eqqarsaatigissagaanni kissassutsit aalajangersimasut sivisuumik piussaguni nipi innarlinngingajavilluni kissassuseq pigisussaagamikku qarlortaatit ukua tassami nalinginnaavoq pattagiarsuup eqqaani kiassuseq qanoq ittuunersoq uuttuuteqarlutik. Taava maani assut kiatsittarami unami oqaluffik nutaanngiartorsuugami taamaanilluni inuttusigaangat kiattorujussuanngortarluni uffa aalajaatsumik kiak pattagiarsuarmut naleqqunnerpaasimagaluartoq. Kaastiaat oqaluttuarpoq Qanigisami ilaat oqaluffimmi pattattuusartoq nuannaartorisarsimagini. Akkapput ukiorparujussuit pattattuugami. Taanna assut nuannaartorisaarakku meeraallunga. Tassa taanna immaqa aallarniutaasimavoq taamatut soqutiginnilerninni. Oqarporli pattagiaq imaluunniit nipilersuutit arlaat meeraanerminiit sammisarisimanngikkini. Tassaana meeraallungali nipilersorneq taamatut imaat uanga ingerlatinngikkiga tassami. Qatanngutima ingerlattorujussuugaat. Tassaana akkaa taamanikkut akkaga ungdomsskolemi nuutersornermi ilinniartitsisarami taava apersortereerluta Siivi Aallojaarsimi ilinniartitsisoq peqataajartornikuugama sunaaffa tupatseerujussuarlugu Kristianngooq tamakkuninnga soqutigisaqalaarani takkummat ilimaginngivillugu. Taava tassa sunaaffa paarlatsigisalerumaarami. Joo. Tassa tamanerni ilinnialerama. Tassa aatsaat nuutinut ilinnialerama pattagiaq. Pattagissaq saanut pisalernikuuvunga. Immaqa uannut aamma tupannalaakujulluni sukkasoorujussuarmik ilikkarulertorakkit nuutit. Taamaalillunga naggataanut 80-ikkut aallartilaartut tassa akkaga paarlattalernikuuara peqanngikkaangat. Soorlu aana suu. Soqarani, qatitooqarani. Aana. Kristian taamanikkut organistitut ilinniarsimasuunngikkaluarpoq, oqarpormi aatsaat 1990-ikkut ingerlareersut organistinngorniat ilinniarfianniilersimalluni. Maniitsumi organistinngorpunga 1992-imi decembarimi. Taava taassuma saniatigut ingerlatiinnarlugu organistinngorniat ilinnialermata 93-imi aallartikkatta 96-imi naammassivugut organistitut allagartaqalerluta. Taava tassa Maniitsumiilluta taamanikkut organistitut naammassivugut. Ilinniarneq naammassinerata kingorna pattattuujuaannartarsimavit oqaluffinni? Suu, taamatut oqarsinnaavunga. Taamaallaat asuullatsiarpunga Maniitsumi maanga nuunnerput eqqarsaatigissagaanni ukiut marlussuit paarlattaannartut maani ingerlanikuuvunga. Kisianni kingusinnerusukkut atorfigilerlugu ingerlalernikuuvunga taamanerni. Taamaalillunga maani aalajangersimasumik soorluli Maniitsumiittut taavalu maanga nuuginnartutut illugu sulinera ingerlatilernikuullugu. Maani ingerlaleravilli maannamut? Suu, ilumut taamanikkut taamatut ingerlaannaavinnikuuvunga. Akunniliunikuuara marlussoriarlunga Nuummi organistitut akunnattoorpallammata juullip qanillinerani marlussoriarlunga Nuummut organistiujartortarnikuuvunga juullilernerani. Piffissap ilaani Kaassiaat Sisimiuni organistitut kisimiilersimagaluarpoq. Naalagiartitsinerit nalinginnaasut saniatigut kuisittoqaraangat, apersortittoqaraangat, katittoqaraangat, ilisisoqaraangalluunniit pattattuujuartarsimavoq. Qujanartumik marlunngornikuuvugut, assorujussuaq iluallassutigivaat taanna. Assersuutigiinnarlugu nunaqarfinnut angalanermi ippassaani ingerlanneqartumi uanga nunaqarfiliarpunga taava suleqatiga maani suliinnarluni. Aamma aqaguagunnguaq Kangerlussualiassaagut qinnguanut Aamma taamatorluinnaq uanga tappavani sulissaanga taava suleqatiga maani sulissaaq. Taamatut ingerlalernikuunera assut iluarpoq taamatut ikioqatigiilluni. Aamma ilaasarput suliatsinnut apersortitsinerit pingaartumik aamma maani eqqarsaatigissagaanni ullut marluk atortaramikkit. Maniitsukkunni ulloq ataasiinnaq atorneqartarluni. Maani ingerlanneqartartut tamakku ilannguteriaraangamik kisimiilluni assut suliassaq annertusarpoq. Illoqarfik angigami nunaqarfiillu taputeriaraangamik. Ila apersortiffiit nalai. Ulapinnalaartarput taamaammat marluulernikuunerput assorujussuaq iluaqutaanikuuvoq, iluaqutaavoq. Juulleriartornerani juullillu nalaani naalagiartitsinerit amerlanerusarmata piffissami tamatumani ulapinnerulaartarneq sungiusimanera Kaastiaammut apeqqutigaara. Ilaana pingaartumik Maniitsumi taanna takornartarinnginnakku aamma Maniitsumi arlaleriartaratta juullikkut nalliuttorsuit nalaani. Taava maanga pigama nangiinnarlugu aamma taamatorluinnaq ullormut, ja, nalliuttorsuit nalaani ullormut arlaleriarsinnaaneq sungiusimareerakku taanna imatorsuaq ippiginngilara. Sungiusarnikooreerakku soorlu Maniitsumi taamatut eqqarsaatigalugu. Ukiulli ingerlaneranni ulluinnaat ingerlatillugit aamma akulikinnerusunik pattattuusarluni Kaastiaat oqarpoq. Sungiusimanarpoq taamatut sulerujoorneq kisianni taama akulikillutik pileraangata soorunami sapaatit weekendit tamaasa taamaattoqarneq ajoraluarpoq. Ingerlaannaleraangata soorunami sunniuttarpoq pingaartumik angalaaleritulluunniit taama pingaartumik qaammartaalersillugit soorunami tamakku sulinerit pinngitsooratik ingerlatassaasut kiffaanngissuseqalaarluni angalanissaq eqqaaqqajaanarsisarpoq. Oqaluffimmi pattattuusarnermi saniatigut Kaastiaat erinarsoqatigiinnik siornatigut ukiorpaalussuarni ingerlataqarsimavoq. Ulluinnarni nalinginnaasumik suliffeqarpoq. Oqaluffimmi organistiuneq saniatigooralugu erinarsoqatigiillu aamma saniatigut sungiusaasuuffigisimallugit, taamaammat nalliuttut tungaannut suliassaaleqisarsimanngeqaaq. Sapaatit taakku juullip tungaanoortut ilaatigut aamma erinarsorfigisarlugillu pisarnikuuvugut siornatigut. Taamaanilluni ulapputinut aamma ilannguttarlutik taamatut sulineq. Kisianni ukiut kingullertigut uanga erinarsortitsinermik asoorukkallarakku taama oqaatigalugu assut iluallannikuuvoq allat suliassat uannut tunngasut suliffimma saniatigut ingerlatarinernikuugakkit. Taamaanilluni qanoruna asiillaallarujussuarnikuuvoq uannut. Soorlu suliassat allarparussuit aamma takkussuuttaramik ilisinerit, katititsinerit, ilaanni weekendi ilannguteriaraangat freerfeerutaasalluta sulisarnagu taakku aamma malunnartarnermik.